Kehajar bisa pas. Kuras berarti teragain. Ayo kan enak emang sih, kan AC ya. AC. Astagfirullahaladzim, innalillahi. Astagfirullah. Wah ini kayak hah? Oh, sebentar tulis. Aduh. Bapak Sumeng. Kerja di mana kan? Dia masih nyupir masih kerja. Ada ceritanya nggak pulang dari Kudus, dapat borongan dah tuh, saya kerjain kan. Iya. Kudus seminggu, saya dapat di film Mutiara nih di sini. Kayaknya kemarin bisa nih, udah mau kelar mana, mau buka internet kelar. Kehajar bisa pas. Kuras berarti teragain. Ayo kan enak emang sih, kan AC ya. AC. Nah itu saya istirahat rupanya gitu loh. Biar saya mau ngurus dulu kan minggunya. Nah dipaksa semua masuk datang. Datang apa? Ya udahlah. Masa rezeki saya tolak kan gitu loh. Biasanya semua hari kerja tuh Senin aja mulainya gitu. Di rumah tuh saya Senin. Terus ini bikin meriang ini kali ini. Nanti masih belum meriang Pak. Atau meriang udah lah meriang. Berarti wah. Kencang banget. Innalillahi ya Allah. 12 jam di gas ini. Tiras sekali. Kalau mau beli AC lagi udah tuh. Udah tidurnya gelisah.
Anh ramai ah. Bang dia nggak kesini. Kemarin Kemarin dia. biasa tidak terima Kalau malam pulang jam 8 itu. jam 8 pagi ini. Saya ingat ingat di sini. Saya ngaji juga ya. Minggu 3 kali, 2 kali. Orang Jawa kesini lagi. Kerjanya tuh Iya. jam 12 malam. Mereka mau keluar ke sini jam 10, kayak jam 11, jam 12. Itu habis kerja bisa nih. Oh, Dia sih jadi kan. gak ada temennya. Itu alat punya. Yang itu kejualan. Satunya. Iya. Udah. Berapa meter puasa? Iya, nah, sampai di Di atas satu keluarga. Di atas itu sangat keluarga semua. iya, satu turunan. Maaf Pak Maung dulu ya. Ah, betul. Iya, sekarang Astagfirullahaladzim, wallahi. Astagfirullah. Nah, ini kan. Hah? Oh, sebentar tulis. Bapak Sulman. Astagfirullahaladzim. kita lalu ya, Sama. sama. Kayak ngomong berasa kan. Oh. Oh, dulu. Allah Akbar. Ini yang dia hajat bikin. Dia hajat kasok ini. Kenapa? Kita hajat kasok. Saya masuk. Iya, ketimpa kasok saya. Kapan? Kemarin Jumat lagi ngebongkar internet. Jatuh. Iya, saya tarik. Tiba. Tiba tuh. Oh.
Ih. Itu langsung kayaknya kemari kali ya. Dari dia.
Iya. Kayak yang ringan-ringan dulu, bawa apa dulu ke atas dulu. Masuk. Orang udah ngecor lapangan tak rumah, saya rumah di lapangan pansos Asas kalau poli kali ya. Enggak, itu enggak, kalau buat poli dia nggak bisa pak. Masalahnya itu yang dapat ini masjid kasih itu pak. Depannya. Nah, yang ada jajaran rumah blok F doang itu yang 4 doang itu kan depannya ada kasus dikit itu. Ya mau dibikin lapangan olahraga tanggung banget. Jadi bulu tangkis dong. Membuat Paling main yang bocah meja itu pak. atas meja. Nah, paling bisa itu. Oh, sayang banget. Tapi ini ruang pakai ruangan. Paling ingin baru kotakan gitu. Tapi padahal setengah doang pak itu dari pagi sampai jam 12 tuh. Pokoknya orang jangan biasa jangan ngaduk aja. Pegang pacul, bahasa jangan pegang pacul aja. Kecuali buat pacul tanah ya, rumput nggak apa-apa. Yang paling berat itu spritnya, spritnya yang pinggang. Ya. Kalau orang nggak paham ya kena aja pinggang. Apalagi aturannya keras. Bapak sono pernah nulis Kayaknya enak ya. Iya. Pas panas itu enggak pak, pas posisi kerja itu enggak. Tapi kok Pas udah kelar ya. ya udah kelar, habis masuk itu udah berasa. Iya. Bangun tadi pagi boleh. Harus malam ini minum remasel dulu. Kalau mati kan udah pakai tenaga kayak gitu. Tenaga. Udah. Nah, ini kan gini. Ampun dah kalau ini. Apalagi saya pak, saya udah kerja supir, jadi tukang iya. Nyupir juga. Nyupir juga saya. Kalau Nyupir bos. itu seksi tahunnya mana? Semarang. Semarang. Simpang limanya ya. Ada nggak Kalau simpang limanya yang kanan? yang arah Kanan ya. kan itu ada Solo Jalur tengah ya. Solo Jogja habis itu Purwodadi Dari mana ya, itu ya. Saya ngambil jalur tengahnya. Pernah saya lewat Solo, kejauhan, muter, muter pak jadi muter. ya, kita di Semarang itu Karena istrinya bos pengusaha rokok, Oppo merknya super, sama Sampurna. jauh super Iya. Tembakau kan dari sana. iya benar Kayak Dalil gitu, kayak Ziga dari Solo juga. Saya aja kalau pulang dikasih satu slot. Karena kalau masih ada ya udah nggak mau saya. sekarang ada lagi rokok yang itu loh balik itu tahu sini yang mana ya rokok sini itu ya Makanya saya pas udah pulang dari Solo, ada orderan ya itu kerjaan gue mbak ya. Pas saya posisi udah belum diurus, saya mau ngurus dulu, saya bilang minggunya suruh pakai suruh masuk. Suruh datang, pakai hujan katanya. ya Ya, sebentar bu, saya pas sabar, saya bilang gitu. Saya baru pulang dari Jawa, saya bilang gitu. Ya lebih paksa-paksa udahlah jalanin lah. Pas saya hilangin rezeki, saya pikir gitu kan. Nah bentar internetnya kehajar sama saya badan. Kasoknya pisan. Orang tinggal 2 batang lagi, yang di sono udah mau copot, emang saya tarik itu pala muka saya ke sana. Jadi itu kasok buah benar-benar saya. Udah. Tadinya awal nggak meriang saya, kok meriang malamnya. Langsung saya minta kemarin. kerjaan di rumah mana Bilang Mutiara ini, di sini.
Saya kapok kalau bawa mobil, kalau keluar kota mobil itu metik, males. Makanya kena saya main langsung pidul, aduh, emang lebih parah kiri karena nggak bergerak. Ya, Nah, terus ya. karena itu yang main. Iya, tinggal ini. Ini dia ya kan. Makanya saya bilang, aduh, main dong. Tetap aja minum air banyak tetap, karena nggak gerak. Kita naikin ke dashboard, ke pos melon, takutnya bos marah-marah kan. Nggak sopan. Iya. Otomatis kan enaknya di kota gini. Iya, cuma di kota kalau macet, gak cuma hanya macet. Jadi. Macet banget. Orang menantang. Iya. Lu tuh mobil medik itu orang malas aslinya. Jadi kalau ya Iya. nggak ngapain biasanya kecil. Aduh, susahnya kecil bahaya banget. Kalau yang itu banyak yang nggak dapat. Dapat. Minyak ngarit. Kalau biasanya yang gede. Kalau yang main harus 1 meter udah harus ngerem. Kamu tinggal di mana, Pak? Di Cempaka, Pak. Oh, tempat. Biji kan yang pohon ini ya? Tuh, penuh. Itu loh. Iya. Tapi kan yang dunia di GPR itu ada yang enggak. Oh. Ini GPR Iya. ada yang enggak ada. Ada yang ada di mobilnya. Ada yang bagus, ada Yang bagus yang itu yang ini ada, katanya ada minyak atau yang dia kayak. Iya. Yang ribetin ada minyaknya itu. Oh, yang di sini itu berapa meter? Ngebuang. Kalau saya ini 4 meter udah ada air. 4 meter. Iya, 4 meter. 4 meter. Satu perahu udah ada air. Oh, saya 12. Iya, sama itu 12. Beda Dia kan lagi. bisa yo, saya pakai jetpack 14 meter. Mobilnya. Kalau di kampus saya enggak itu, pakai kayak itu loh, kayak sumur satelit, tapi membuat depannya kecil, buat di rumah. Apa namanya ya? Apa teh? Pertama dulu buat di sawah, yang gede ini. Cepat sih. Ada air sih. Peralonnya satu peralon kalau dia udah pasang kelihatan kan? Kelihatan. Tapi kok itu awal-awal saya punya dulu mah pasir mulu, Pak. Masih bagus. Pasir mulu. Sebelum saya punya orang itu pasir terus saya buka. Masih pasir kasar bagus. Iya. Oh. Oh, mantap. Itu ya. Ini kalau di Jomen malaman sekarang. Oh, ini mantap. Ini pasir yang hitam itu. Sama kerikil-kerikil itu. Ini katanya ada jalurnya ke sana. Oh, PT kayaknya. Sama apa? Ke sana. Sini nggak ada. ini udah bengkel. Ada susah. Di sebelah sana dalam lagi 12 meter dari jauh baru ada air. Cepat kan? Nah, kemarin waktu 2014 sampai 2018 jualin aja ya. Oh, belum ada. Pakai mobil Iya. pick up pakai pick up soalnya masih 10 liter sehari bisa ngabisin 50 ton tinggal 50-60 tonan kan tombaknya nanti enggak jadi tom semua. Pak, itu yang daerah Songo itu kan ini yang akan ke mitra bangunan itu loh.
Jam ya. Sebelah kanan itu kok ada kayak itu yang buat itu ya. Ah, Kayak begini. Ini kayak di sini kayak saya kalau mau ya sama bisa. Nah, cuman izinnya lumayan. Oh, itu maksudnya Izinnya. iya. Wah, ini yang susah. Nah, dah. Bro. Bro. Ayo Pak. Iya ya. Minum dulu lah. Udah. Udah tadi langsung. Ini kok pakai jauh Pak? Timur. Udah timur ya? Iya. Teman. Gue kerja di PT. Ayo Pak. Iya ya. Ini masih timur itu. Kira-kira timur. Iya.
Iya ya.